Gimum tan a lawm lawm e. A lo nei pa chu le khoi lam ma hi. Tui bek chu leng thak nei di ko. Chip de chu chip tho ei maw. Khop um e. Tractor kikaisa le kichai di ti ti pi. Bang. A ngol thiam le hiu ve. Tractor goi leh eu sum mu di mu lo diu chu la. Hei! No khel ding hung maw? Sem va va teu! Nang kha le! Lei tang a sep neng ka ti, sem va va tak! I vâk va tin a hung hi dan ahi la, ahi siam ten dan hi. Pu Dev nêk ding pu lo maw, gilkial um thim ta hi la. Bang e nang le nêk thei? Zingkal a na lo maw? As, kiu tulai ka hung miss thei dan chu le thim zing a. Tulai ka hung ngai thei dan. A nai, ui su! Kim dan leng kol ko, ka um a nuam bek puai. Kum u dan hung sep kha. Ha? Nang i vel a ti maw? Pu Dev, kei pun khan thim kha ti Pu Dev. A hun tawh het tung aw. Hung pang khawm leu zo lo di kei la. Thimpi vel vak ka aw. Hei, khawngai. Thimpi le no nga nga ka chang thei ding ua la hung choi di. La hung choi lo ngei ngei ta ka chawsa u si le ka hup di le hem. Ui le maw, pêk sawm sawm la hung choi di. In lamte zosia le hup di le hem. Khawngai, sikhar le la hung choi di. Mi pakhat ah bawm sawm sawm ka chang diu. Masala le mix sa la hung choi di. Le hem. As, dau hoi e. Kigen tam leh la ei zep in tin uh, khatvei sa zun vak ki-strict sak ah ka te. Hello Kim, hung kile ka ta hi. Hung le, Googles ven tiu. YouTube ti tang aw. A thu mat ma ngai ta hi. Subscribe me kit tiu a. Hapta kit leh ka hung pawl kit theina ding un maw. Bye break, bye break, bye break.